Ɛebdellah? Yak lɛiṣaba kewwent lǧenna ɣer lɛerḍ. Anita lɛiṣaba? Kini bdi. Wala seg wala la fi lwaḥi. Lɛiṣaba n Ṭerṭag? Ya, Ṭerṭag u Yeḥya Kurban. Ah ouais? Ya, isaklik. Ah ouais, hein? Ya. Kan ibda. Ad txedmeḍ la vie, ad txedmeḍ trois carrières en Algérie, tṣawḍeḍ. Amek a Ɛebdellah? Carrière en Europe, mačči en Algérie. Ur tṣawḍeḍ ara? Ur tṣawḍeḍ ara. Wa xelṣeɣ. Ah, xelṣeɣ. Torturé la 500. Ah oui, 500 i torturé. 500, ah, bah, les années 90. Pays, pas de recul. Ah, lḥerrak, ad qqareɣ, tura yettiqda. Win 57 sna. I Lqayed Ṣaleḥ, d acu ad d-inin deg-s? Nniɣ-ak, balak yelha cwiya, xir k ugad-agi, xir k ugad-agi, lɛiṣaba-agi, mais c'est quand qui, puisqu'il est agressif pendant longtemps. Il aurait fait, mais tura Iṭalini, tura zeɛma rjiɛ. Atan ilɛeb rray, yettjwi les sentiments, chef. Allez, large. Quitter le pouvoir. I lvuṭ, ad yili neɣ xaṭi, leḥsab-ik? Je pense pas. Je pense pas. Moi, les conditions. Réunir les conditions, tu vas le voir. D acu-tt les conditions? Les conditions, chef. Ayen ad d-yini chef. Ah, kullec d-yeffeɣ chef. Ah, les candidats, le vote, tout, lujna, tout, tout. Ah, pas les hommes propres, net. Igumin-as lmut i gad iḥekmen akka. Ma ttixer tura s Ṛebbi. Akken iban, ur uminen ara. Lmut, ttwalin labas, medden, wa nutni, ils font l'exception. Ils vont pas mourir. Et tu vas pourrir sur les pierres tombales, à l'imbécile. Kečč n larve. Ah. Un bataillon de larve, il est ɣef uɛrur-ik. Daxel uẓekka. Akken weznen 90 kilos, tuɣal 9 grammes. Ah, les gens qui rêvent de faire la fortune aux dépens du peuple. Lukan ttmexmamen. Tu es un Algérien sur 40 millions. La valeur-inek 1 sur 40 millions. C'est qui lqima-inek? Chaque Algérien. Même yeggan ddaw tqenṭert. Tagi la valeur-inek. Ce que tu vaux. C'est tidi-k. C'est leɛtab-ik deg ddunit, i tɛelmeḍ ad tawiḍ. Ça, c'est normal. Dans le monde entier, c'est une loi. Tɛelmeḍ, tnal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wigad-agi bɣan ad uɣalen dagi qqaren franco werbaɛ, franco. Amek i tettwaliḍ keččini, amek ara tefru ar zdat akkagi? La conclusion, je suis optimiste. Lḥerrak-agi, je suis optimiste. Ils vont arracher tout. Les acquis qu'on y gagne. Ah ouais, hein. Je mets 40 millions. Tumneḍ ad yili le changement? Ah, je pense, je souhaite. J'espère un changement. Radical? Radical. Tumneḍ akk belli ad ttwajijin akk? Ma tɛedda ssulṭa, ma teffeɣ-d min ccɛeb, la, akken ma llan akk. Ad ttjijin akk après la mort Boumediene. Après la mort du président Boumediene, ils seront tous jugés. Ah, même l'époque, je dis, mais pas au degré de Bouteflika. Moins, moins. Ah, Bouteflika, catastrophe. كارثة. Cataclysme. Souffle de l'ouragan في l'Algérie. نهرنا روسي. إن شاء الله تشفى، إن شاء الله تشفى على خير، إن شاء الله. إن شاء الله الخير. غادي يشرح يطيب. إن شاء الله. هاد بان تافه. 62. يمكن وين؟ إيه، qu'est-ce qu'ils font؟ قال لك مخمل. يكون مخمم بيا. هذا في نولي كون فرنسا. فرنسا. فرنسا، la puissance économique, oui. Militaire. La troisième puissance à l'époque. تفضل خاطر. Bien sûr. اي قال لك شفنا لا، غير تفضل. Surtout di Fransa mazal teffiɣ ara, wala? Ih, teffeɣ kan akka. Testaqel, mi ad uɣalen ffɣen akk, l'influence-nsen akk. Mi d ugad-nsen akk i d-ǧǧan dagi akk. Ad ruḥen, ḥekmen indirectement, i ḥekmen. Indirectement. Les richesses n tmurt wwin-tent. Asma. Ar tura. Les francophiles, ils vont out, ils vont quitter le trône. Ils vont délaisser le pouvoir. De gré ou de force. Ad quitter. Ncallah. Ncallah. Dagi nettmenni a xuya. Fransa, iruḥ Muḥend Buḍiaf, les années 40, la fin des années 40, zman, teḥku-d ɛemmi Crif, Crif Uḥiṭus, ad t-yerḥem Rebbi. Yeffeɣ-d yiwen 40 deg yiḍ, ini-as i yeẓra-agi, ini-as iruḥ-d, xedmen conférence secrètement Muḥend Buḍiaf. Iruḥ contacté-d Leqbayel. Ɣef acu i thedrem, ini-as le débat, le thème, ini-as le débat, ini-as, ilaq tbeddel lweqt-is Fransa ad teffeɣ. Iɛedda yettaṣu s 42. Iqqar-as acu ad ssufɣen Fransa, c'est quoi ? Une puissance ad ssufɣen. En effet, yegdel lweqt teffeɣ. 48, 62, terminé. Iga 62, 90, 2019, ifuk-asen, ifuk-asen, ifuk-asen kullec. Yalla. Win yellan honnête, propre, sincère, ad d-iɛeddi le pouvoir, ad ixdem. Igaz, les Algériens qui vont servir l'Algérie. On veut pas des Algériens qui se servent de l'Algérie. Servir. Nekk ttwaliɣ a Ɛebdellah, nekk ttwaliɣ ma iruḥ ara akk Lgayed Ṣaleḥ-agi, tamurt ad teqqim akka, tfehmeḍ? Axaṭer d netta i sen-yefkan afus. Tfehmeḍ? Ayen i xeddmen akka akk si le cinéma tura. Atan sqeḥqac jujin wagi, atan wagi, atan wagi, atan ṭṭerṭag, atan d Uyeḥya, atan annect-agi akk ttwaliɣ-t nekkini d lfesti. Ilaq ad iruḥ. Kulci. Tfehmeḍ? Ma iruḥ wagi, Lgayed Ṣaleḥ-agi, tamurt ad tqeɛɛed. Ad iruḥ Lgayed Ṣaleḥ, ad iruḥ Uyeḥya, ad iruḥ ṭṭerṭag, ad ruḥen akk. Lgayed Ṣaleḥ-agi lxaṭer yella, neɣ? Akka neɣ ala? Acḥal tayagi i yeḥkem? Même yella, même netta yella deg lɛiṣaba-agi n Butefliqa, neɣ ulac? Neɣ ala? Yella depuis 63. Voilà, ilaq ad iruḥ même netta ihi. Akka? Ilaq ad ruḥen akk. Netta iqeflen tawwurt. Voilà, ilaq netta iqeflen tawwurt. Iqfel tawwurt, ad iqfel tawwurt, ad iruḥ. Il va donner les clés aux autres. Ma iruḥ akkagi, sliɣ-ak-d, tamurt ad teqɛed. Ad yefk les clés aux autres, xlaṣ. Mais mazal-it même netta, yezmer ad yefk cwiṭ afus. Ad icerq yiṭij après, l'indépendance. Hata netta-d a Ɛebdellah. Akka. Agnas tezmert imensi-k. Ah, bon appétit. Voilà, ass-agi d Remḍan, atan tudan, sri-s i lmudden. Aya, bon appétit. Ncallah, ṣaḥa. Lɛaquba lxir. Ncallah. Ncallah. Ṣaḥa. Tudan? Ya nruḥ. Ya nruḥ a Lḥasan, tudan. Bon appétit à toutes et à tous. S tezmert imensi-nwen akkit ugad yuẓamen.